מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף י"ח עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע פיר שורות דף י"ז עמוד ב'. תנו רבנן, כשם שאמרו אסור לגלח במועד, כך אסור ליטול ציפורניים במועד, דברי רבי יהודה. רבי יהודה זאגט אונז, אזוי ווי דו פארשטייסט אז ס'איז דא א איסור זיך צו גיין שערן חול המועד, די זעלבע איסור איז אויך דא אויף גיין שניידן די נעגלעך חול המועד. דאס הייסט אזוי. חכמים האבן מורא געהאט אז אויב וועל איך איבערלאזן זאכן פאר א מענטש אויף חול המועד, עט עס טאקע איבערלאזן. און פאר דעם אז איך וועל אים מתיר זיין גיין שערן די האר אויף חול המועד, עסט אריינקומען צו יום טוב מנוול, וועל דיר זאגן okay ווייסט וואס, חול המועד האב איך מער צייט, דעמאלטס וועל איך זיך גיין שערן. איז פאר דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, חול המועד מעגסטו דיך נישט גיין שערן. מאך זיכער דו מאכסט עס פאר יום טוב, כדי זאלסט נישט אריינקומען מנוול'דיגערהייט אריין אינעם יום טוב. זאגט רבי יהודה, זאלסטו וויסן, דאס איז נישט נאר געזאגט ביי די האר, ביי די נעגלעך די זעלבע זאך. איך וויל נישט זאלסט אריינקומען מיט לאנגע נעגלעך אריין צו יום טוב, איז פארדעם זאלסטו וויסן אויף יום טוב אליינס אויף חול המועד קען מען זיך נישט שניידן די נעגלעך, איז פארדעם מאכסטו זיכער אז זאלסט עס מאכן פאר יום טוב, קומסט אריין צו יום טוב בכבוד'יגערהייט. ורבי יוסי מתיר, רבי יוסי קריגט זיך, און ער זאגט ניין ס'איז מותר. לאנגע נעגלעך, יעדער איינער האט עס פיינט, ס'איז א מנוול'דיגע זאך. איז איך דארף נישט גיין דערמאנען דעם מענטש, גיי שניידן דיין נעגלעך, מאך זיכער דו מאכסט עס פאר יום טוב. יעדער מאכט עס. גראדע איינער האט עס נישט געמאכט, פיין ער האט עס קענען מאכן בחול המועד. אבער צו זאגן אז איך דארף גוזר זיין אויף אזא סארט מענטש, שנייד נישט די נעגלעך ווייל טאמער נישט עס עס איבערלאזן אויף חול המועד, עסט אריינקומען צו יום טוב מנוול, אויף דעם זאגט רבי יוסי, איך דארף נישט מורא האבן פון דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, שנייד די נעגל אויף חול המועד, זאגט רבי יוסי אז ס'איז מותר. נאך א דין זאגט רבי יהודה, וכשם שאמרו אבל אסור לגלח בימי אבלו, אזוי מיר ווייסן דאך אז א אבל זיך גיין שערן די ערשטע דרייסיג טעג טאר זיך נישט גיין שערן, כך אסור ליטול ציפורניים בימי אבלו דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, אין די ערשטע דרייסיג טעג פון אבילות האסטו די זעלבע דין מען טאר זיך נישט שניידן די נעגלעך. און דער ריטב"א איז מסביר אז ער נעמט דעם דין פון יפת תואר. דארטן שטייט אין פסוק ועשתה את צפרניה, לערן איך פון דארטן רבי יהודה האט פארשטאנען דאס גייט מטעם אבילות, און אויב אזוי איז לערן איך פון דארטן א חלק פון אבילות איז האבן לאנגע נעגלעך, איז פאר דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, אין די ערשטע דרייסיג טעג פון די אבילות טאר מען זיך נישט גיין שניידן די נעגלעך. ורבי יוסי מתיר, און רבי יוסי זאגט ניין, מען קען נישט גיין לערנען פון דארטן, דארטן האט צו טון מיט אבילות, און וועגן דעם זאלסטו וויסן פון דארט קען איך נישט לערנען, און א אבל מעג זיך יא גיין שניידן די נעגלעך. אמר עולא, זאגט עולא, לאמיר דא פסק'נען, זאגט עולא, הלכה כרבי יהודה באבל. ווען עס קומט צו א אבל, ער וויל זיך שניידן די נעגלעך זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יהודה אז ס'איז אסור. והלכה כרבי יוסי במועד, אבער ווען עס קומט צו חול המועד ווילסט דיך שניידן די נעגלעך, אויף דעם זאגט עולא דא קען איך מיקל זיין, און יא דו קענסט יא שניידן די נעגלעך. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יוסי במועד ובאבל. שמואל זאגט ניין, מען גייט נישט מאכן קיין חילוק, זאלסטו וויסן הלכה איז אייביג ווי רבי יוסי מען קען מתיר זיין אז סיי אויף חול המועד, סיי בימי אבלו, א מענטש מעג זיך שניידן די נעגלעך. דאמר שמואל ווייל שמואל האט דאך גע'פסק'נט און ער האט געזאגט, הלכה כדברי המיקל באבל. איך האב דא א שיטה טאקע וואס איז חולק, עולא, אבער ניין שמואל האלט ס'איז מותר, און די געדאנק פון ווי קומט שמואל, זאגט ער אמר שמואל הלכה כדברי המיקל באבל. היות דיני אבילות זענען דאך נאר מדרבנן, און אויב אזוי קען איך מיקל זיין, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'נישט דא דא קיין שום איסור צו גיין שניידן די נעגלעך בימי אבילות. דערציילט די גמרא אז פנחס אחיה דמר שמואל, פנחס וואס איז געווען דער ברודער פון שמואל, איתרע ביה מילתא, אדער איתרע ליה מילתא, ס'איז אים געשען אן אבילות, וואס הייסט, לאמיר זאגן ער האט א זון וואס איז אים אוועק, און ער איז געווען א אבל, איז על שמואל למישאל טעמא מיניה, איז געגאנגען שמואל, געגאנגען מנחם אבל זיין, ער גייט אריין צו זיין ברודער פנחס, יעצט חזי לטורפיה דהוו נפישין, ער זעט זיין ברודער'ס נעגלעך זענען גאנץ לאנג, אמר ליה זאגט שמואל צו זיין ברודער פנחס, אמאי לא שקלת להו, וואס שניידסט נישט די נעגלעך? אמר ליה זאגט ער אים, אי בדידיה הוה, אויב ביי דיך וואלט געווען אזא סארט מצב, דו וואלסט געווען אבילות, מי מזלזלת ביה כולי האי, וואלסטו דיך אויך אזוי מזלזל געווען? דאס הייסט זיין ברודער פנחס קוקט אן די שניידן נעגלעך אינמיטן אבילות, אביסל א זלזול, אה, גאנץ אבילות, אה, ס'איז גארנישט, א joke. איז פארדעם זאגט ער צו זיין ברודער שמואל, וואס, שמואל, דו זאגסט מיר איך זאל שניידן די נעגלעך? דו שמואל אין דיין אבילות, וואלסטו דען געשניטן נעגלעך? איז למעשה, הוה כ הוה, די גמרא ברענגט עס א פסוק אין קהלת, כשגגה שיוצא מלפני השליט, כאילו אזוי ווי א קעניג אמאל זאגט עפעס ארויס, גייסט יענעם הרג'נען, טוטס עפעס אויף א צווייטן זאך, אין די מדינות, די קעניג זאגט, גלייך גייט מען אויספירן. ער האט נישט געמיינט, ער האט נישט געטראכט, ער האט פשוט גערעדט, א פליטת פה. איז אויף דעם דא געשען די זעלבע זאך, הוה כשגגה שיוצא מלפני השליט, ואיתרע ביה מילתא בשמואל. און עפעס איז געשען ביי שמואל, איינער אין זיין משפחה איז אוועק, און יעצט שמואל איז געזעסן שבעה. יעצט געווען פארקערט, על פנחס אחיה דלמשל טעמא מיניה, קומט יעצט דער ברודער פנחס און ער קומט באזוכן שמואל, קומט ער מנחם אבל זיין. אבער שקלינהו לטרפיה, נעמט שמואל זיינע נעגלעך און חבטינהו לאפיה און ער ווארפט עס אריין פאר זיין ברודער. דאס הייסט ער זאגט פאר דיין ברודער, קוק, די מעשה מיט די נעגלעך, דאס האט גורם געווען אז איך זיץ יעצט שבעה. אמר ליה, ער זאגט צו אים, לית לך ברית כרותא לשפתיים, שמואל זאגט פאר זיין ברודער פנחס, פארשטייסט נישט אז די ליפן האבן א כח? דו האסט מיך געפרעגט דעמאלטס, געדענקסט ווען דו ביסט געזעסן שבעה האסטו מיר געפרעגט, ווען דו וואלטסט ווען דו וואלסט ווען געזעסן שבעה, וואלסטו געשניטן די נעגלעך? דאס וואס דו מאכסט כאילו ווען איך וואלט ווען געזעסן שבעה, האט ער אנגעקוקט, אה, דאס הייסט דו כאילו דו האסט מיך געשאלטן, דו האסט מיר געזאגט אזא סארט ווארט אויף מיך. און פאר דעם זאגט אים שמואל זאלסטו וויסן, דא האסטו די נעגלעך, כאילו רשי זאגט בכעס, ער ווארפט עס פאר אים און ער זאגט אים, דו ביסט שולדיג, די אבילות וואס איך זיץ יעצט אין, דאס איז אלעס וועגן דיינע ווערטער פנחס, וואס דו האסט פריער געזאגט אויף מיך, פאר דעם זיץ איך יעצט שבעה. און רשי זאגט פארשטייט זיך, אז ס'מוז זיין נאכדעם וואס ער האט אפגעווארפן די נעגלעך, אז ער האט זיך אויפגעהויבן ווי מ'וועט באלד זען, אז סתם לאזן ארומליגן נעגלעך דאס טאר מען נישט טון. ווי זעה איך אזא מציאות? ווי זעה איך אזא מקור אז א מענטש זאגט עפעס ארויס דארף מען אכטונג געבן וואס מען זאגט? זאגט ער אזוי, דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט אונז געזאגט, מנין שברית כרותא לשפתיים? רבי יוחנן פרעגט עס אויכעט, ווי ווייס איך אז די ליפן זיי האבן א כח? זאגט ער, שנאמר וויבאלד שטייט אין פסוק, ויאמר אברהם אל נעריו, זיי גייען דא צו די עקידת יצחק, זאגט דא אברהם אבינו צו אל נעריו, שובו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחוה, ונשובה אליכם, אונז גייען מיר צוריק קומען אליכם. וואס הייסט אונז? יצחק אבינו גייט נאך לייגן אויפן עקידה, וואס איז די אונז וואס ער זאגט דא? נאר וואס, ואיסתייעא מילתא דהדי תרוייהו, טאקע די אייבערשטער האט צוגעפירט אזוי אז ביידע זענען צוריק קומען. זעה איך ווען די מענטש זאגט עפעס ארויס, ער זאגט אמאל און ער כאפט אפילו נישט וואס ער זאגט, אבער מען דארף אכטונג געבן וואס מען זאגט, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך זיץ דא שבעה, דאס איז אלעס וועגן דיך פנחס, וואס דו האסט מיר געפרעגט ווען איך זאל זיצן שבעה, אה, וועגן דעם זיץ איך, דאס האט מיר טאקע דא געשטערט. זאגט די גמרא יעצט, סבור מינה דיד אין דרגל לא. די רבנן האבן געמיינט צו זאגן אז ווען שמואל האט מתיר געווען צו גיין שניידן די נעגלעך אין אבילות, דאס איז נאר פון די הענט, פארוואס ווייל דאס איז מאוס, מענטשן זעהן עס, און דארטן פיין, דארטן האט ער מתיר געווען, אבער די רגל לא, אבער ביי די פיס וואס דארטן ווער זעהט, כ'האב אן זאקן, כ'האב אן שיך, איז קיינער ווייסט נישט ווי לאנג די נעגלעך זענען, איז אויף דעם איז נישט דא קיין היתר צו גיין שניידן אין די שבעה אין די אבילות. אמר רב ענן בר תחליפא זאלסטו וויסן ס'איז נישט אזוי, לדידי מפרשא לי מיניה דשמואל, שמואל האט מיר אליינס געזאגט, לא שנא דיד ולא שנא דרגל, זאלסט וויסן מען מאכט נישט קיין חילוק ביי די נעגלעך, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, שנייד נעגלעך בימי אבילות, זאלסטו וויסן שמואל האט געהאלטן דאס איז מותר, און פארשטייט זיך ווייל ער האט געפסקנט ווי רבי יוסי, און וועגן דעם זאלסטו וויסן, ס'מאכט נישט אויס וועלכע נעגלעך ס'איז, ס'איז אייביג מותר צו שניידן די נעגלעך בימי אבילות. אמר רב חייא בר אשי אמר רב, זאלסט אבער וויסן, ובגנוסטרא אסור. ער געהאלטן אבער מען דארף דא מאכן א שטיקל שינוי. דאס הייסט גיי מאך מיט א נארמאלע שניט מיט א שערל, צו די נארמאלע וועג וואס מען שניידט נעגלעך, זאלסטו וויסן מיט אזא זאך איז דאס אסור. מען דארף עס מאכן מיט א שינוי. יעצט תוספות רעדט שוין פון דעם, אין וועלכע פאל האט ער דא גערעדט? רעדט ער דא נאר פון אבילות? רעדט ער אויך אויף חול המועד? דאס איז נישט קלאר אין איין בתוספות אויף וועלכע צד זאגט מען דארף מאכן א שינוי. אבער דאס לייגט דא צו רב חייא בר אשי אמר רב אז הגם טאקע האט מתיר געווען מען מעג שניידן די נעגלעך, זאלסטו וויסן אבער מען דארף עס מאכן מיט א שינוי. אמר רב שמן בר אבא, הוה קאימנא קמיה דרבי יוחנן בי מדרשא בחולו של מועד, זאלסטו וויסן, איך בין געווען פאר רבי יוחנן אין בית מדרש חול המועד, און פאר דעם דערציילט ער וואס איז געווען דארטן איז, אז ושקלינהו לטרפיה בשיניה, רבי יוחנן האט אפגעביסן מיט זיינע ציין האט אפגעביסן די נעגלעך, וזרקינהו האט עס געווארפן אויפן ערד. און אויף דעם וויל ער זאגן שמע מינה תלת פון דעם זע איך דריי זאכן. שמע מינה די ערשטע זאך וואס איך קען לערנען פון דעם איז אז מותר ליטול ציפורניים בחולו של מועד. ערשטנס בכלל, מען מעג שניידן די נעגלעך, די פאקט וואס ער בייסט אפ מיט זיינע ציין די נעגלעך, ס'איז חול המועד, אה, זעה איך האט גע'פסק'נט מען מעג שניידן די נעגלעך חול המועד. ושמע מינה נאך א זאך, אין בהם משום מיאוס. דאס הייסט, דאס הייסט נישט קיין מיאוס פאר אנדערע מענטשן, ס'איז דאך געווען דא אין פאבליק, ס'איז געווען אין בית מדרש, און די פאקט וואס ער מאכט עס, פשט ער האט פארשטאנען זאלסט וויסן דאס הייסט נישט קיין מיאוס'דיגע זאך. ושמע מינה נאך א זאך אז מותר לזורקן, איך זעה אז איך מעג עס ווארפן אפילו אויפן ערד. אויף דעם פרעגט די גמרא איני. איין מינוט, איז דאס טאקע אזוי? והתניא, אונז האבן דאך געלערנט, שלשה דברים נאמרו בציפורניים, דריי זאכן זענען געזאגט געווארן ביי די נעגלעך, הקוברן צדיק, איינער וואס איז קובר זיינע נעגלעך ווערט אנגערופן א צדיק, שורפן חסיד, איינער וואס גייט א מדריגה העכער ווי דאס, ער איז שורף, דאס איז שוין חסיד, לפנים משורת הדין. ווי די מפרשים זענען מסביר, אז יעדע זאך וואס זיך מאכט צו די מענטש אליינס, נעגלעך, האר, כ'פארברען עס, קען נישט שאטן פאר די מענטש. אויב די מענטש איז אזוי ווייט גרייט דאס צו טאקע צו טון, גיין פארברענען, וואס בעצם קען עס מאכן אביסל שאדן פאר אים, אבער פאר וועם מאכט עס? פאר א צווייטן, יענער זאל נישט שטיין אויף דעם, ווי די גמרא וועט יעצט זאגן, אז ס'קען מאכן א שאדן פאר א אשה מעוברת. דאס הייסט, ער גייט ארויס פון זיין אייגן וועג, ער טוט זאכן וואס פאר אים איז דאס נישט גוט, אבער פאר א צווייטן איז דאס גוט, אויף אזא מענטש ער ווערט אנגערופן א חסיד. און זורקן, איינער וואס פשוט ווארפט עס אויפן ערד, רשע דאס ווערט אנגערופן א רשע. טעמא מאי פארוואס ווערט ער אנגערופן א רשע? ווייל שמא תעבור עליהן אשה עוברה, קען זיין א אשה עוברה וועט גיין אויף דעם, ותפיל, און זי קען מפיל זיין א עובר. איז פארדעם זאלסטו וויסן, א מענטש וואס ווארפט עס אויפן ערד, דאס ווערט אנגערופן א רשע. און פארוואס קען זי מפיל זיין א קינד? איז אויף דעם דא צוויי פשטים, אדער קען מען זאגן דאס איז מעשה כספים, דאס הייסט זיי זאגן ס'איז הויכע זאכן spooky זאכן, אזוי איז דאס, אדער אלס פשוט מיאוס, זי האט כאפן זי איז געשטאנען אויף נעגלעך האט זיך פארעקלט דערפון, פון דעם אליינס קען זי מפיל זיין א קינד, איז פאר דעם ווארפן די נעגלעך אויפן ערד זאלסטו וויסן דאס איז נקרא רשע. אשה בי מדרשא לא שכיחא. אבער דא די מעשה מיט רבי יוחנן, פרעגסטו מיך איין מינוט ווי קען עס ווארפן אויפן ערד? איין מינוט, ס'איז דאך א געפערליכע זאך, און נאך מער ווערט אנגערופן רשע. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסט וויסן דא איז נישט געווען קיין פראבלעם ווייל אשה בי מדרשא לא שכיחא, א פרוי זאל זיין אין בית מדרש איז לא שכיחא, איז דא האט ער נישט געדארפט אכטונג געבן פון דעם, איז אויב אזוי האט ער פשוט גענומען די נעגלעך און עס געווארפן אויפן ערד, ווייל ער האט געוואוסט דא איז נישט דא קיין פראבלעם פון א אשה מעוברת. הייסט די קומען טענה'ן וכי תימא זימנין דמקנישי להו, אמאל קען מען גיין אויסרייניגן דעם בית מדרש, און שפעטער וועט קומען די נעגלעך וועט זיין ערגעץ אינדרויסן אויפן גאס און זי וועט גיין אויף דעם, ושדי להו עבראי און זי וועט גיין אויף דעם וועט עס ווערן א פראבלעם. איז איין מינוט, ס'איז זייער פיין און וואויל רבי יוחנן שניידט די נעגלעך, און ער ווארפט עס אויפן ערד ווייל ער ווייסט קיין אשה מעוברת נישט דא דא, פיין, אבער איינמאל מ'קערט אויס דעם בית מדרש, קען דאך אנקומען די נעגלעך ערגעץ ווי א אשה מעוברת וועט יא אדורך גיין, און זי וועט גיין אויף דעם וועט עס זיין א סכנה אויף זי. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין כיוון דאישתני אישתני. די וועג וואס ס'ארבעט איז, ווילאנג ס'ליגט אויפן ארגינעלע פלאץ דארט קען עס מאכן שאדן. די מינוט וואס ס'איז שוין מער נישט דארטן קען עס נישט מאכן קיין שאדן. דאס הייסט זייער פשוט, אויב ס'איז אלס מעשה כספים, דא ארבעט עס אויף א צווייטן פלאץ, דארטן דארף איך שוין נישט מורא האבן דערפון. און אדער אלס מיאוס, די מינוט ס'ליגט שוין אין די ערד דארט, ס'איז געווארן צוזאמען געמישט מיט אנדערע זאכן, ס'זעט נישט אויס ווי די נעגלעך, ס'זעט שוין אויס אנדערש, און ממילא איז עס נישט קיין מיאוס, און פון דעם דארף איך נישט מורא האבן פאר אז די אשה וועט מפיל זיין א קינד. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה בשם רב, זוג בא מחמתן לפני רבי, זוג מיינט נישט דא אפאר פאלק, נאר צוויי תלמידי חכמים זענען געקומען פאר רבי. מר זוטרא מתני, אז נישט אז ס'איז געווען א מימרא דא בשם רב יהודה אמר רב, נאר ס'איז א ברייתא. זוג בא מחמתן לפני רבי, אפאר פון תלמידי חכמים זענען געקומען פאר רבי, וביקשו ממנו ציפורניים, זיי האבן געפרעגט א שאלה, למעשה, וואס דארף מען פסק'ן ווען ס'קומט צו די נעגלעך בשעת אבילות, מעג מען יא שניידן, מעג מען נישט שניידן, וואס איז די הלכה? והתיר להם און למעשה האט ער מתיר געווען פאר זיי. און זאגט ער ווייטער זאלסטו וויסן, ואם ביקשו ממנו שפה, וואלטן זיי געהאט געפרעגט פון אים, וואס איז די הלכה מיטן שנאוץ, וואס איז די הלכה מיטן מוסטאש, מעג איך עס שניידן צו נישט בשעת אבילות, זאלסטו וויסן התיר להם וואלט ער דאס אויכעט מתיר געווען. ושמואל אמר, שמואל לייגט צו זאלסטו וויסן ניין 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 נישט ער וואלט, דאס הייסט די ערשטע לשון איז משמע, וואלטן זיין ווען ער האט עס געהאט געפרעגט וואלט ער דאס אויכעט מתיר געווען, דאס הייסט אזוי האט מען געקענט פארטייטשן, אזוי וואלט מען געקענט הערן אין די ווערטער וואס רבי זאגט. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין זאלסטו וויסן, אף ביקשו ממנו שפה, זיי האבן טאקע געהאט געפרעגט די שאלה, והתיר להם און האט טאקע יא מתיר געווען. אבער אמר אביטל ספרא משמיה דרב, שפה מזווית לזווית. ווען איך האב דא מתיר געווען צו גיין שניידן די שפה, צו גיין שניידן די מוסטאש, דאס איז דווקא מזווית לזווית. הייסט פון איין זייט אריבער צו די צווייטע זייט זאלסטו וויסן דאס מעג איך שניידן, און רש"י זאגט שוין דאס איז נישט דא קיין פראבלעם דארטן, אז מען מעג נישט שניידן, בל תשחית, זאלסטו וויסן, דאין בהם משום בל תשחית פאת זקנך. אמר רבי אמי זאגט רבי אמי, ובשפה המעכבת. די גאנצע היתר פון דא גיין שניידן איז נאר ווייל ס'שטערט דיך, דאס הייסט דו קענסט נישט עסן רואיגערהייט, דיין האר קומט דיך אריין אין מויל, ס'איז מיאוס, און אויף אזא וועג, דעמאלטס מעג מען גיין שניידן, אבער סתם זיך אביסל שענער מאכן, יעצט נישט די צייט זיך גיין שיין מאכן. אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק זאלסט אבער וויסן, לדידי כשפה מעכבת דמי לי. פאר מיר יעדע האר וואס איך האב נאר דא, דאס שטערט מיך אייביג, איך בין אזא איסטערניסט, איך בין אזא מפונק, יעדע האר דא שטערט מיך, און פארדעם איך מעג עס אייביג שניידן, פארוואס ווייל דאס איז ממש פאר מיך, איך עקל מיך דערפון, ס'שטערט מיך, און פארדעם איך מעג עס אייביג שניידן. ברענגט די גמרא נאך א מימרא פון אים, ואמר אביטל ספרא משמיה דרב, פרעה שהיה בימי משה, די פרעה וואס איז געווען אין די צייט פון משה, הוא אמה, זיין הויכקייט איז געווען א אמה, וזקנו אמה, ופרמשתקו אמה וזרת, און זיין אבר איז געווען לאנג א אמה מיט א זרת, א זרת איז א האלבע אמה, לקיים מה שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אין דניאל, ושפל אנשים יקום עלה. דאס מיינט צו זאגן אז נישט דווקא אפשר א אמה, מיינט צו זאגן ער איז געווען out of shape, נישט געווען די נארמאלע shape, נישט געווען די נארמאלע הויכקייט פון א מענטש, ער האט נישט אויסגעזען די נארמאלע ווי א נארמאלע מענטש, און דאס איז טאקע וואס די פסוק זאגט אונז, ושפל אנשים יקום עלה, ס'הייסט עפעס אינטערעסאנטע מענטש, דאס וועט שטיין אויף כלל ישראל. און די פאקט וואס זיין אמה איז געווען אזוי לאנג, דאס הייסט צו זאגן, סימבאלירן ווער דער מענטש איז געווען, ווי זיין קאפ איז אים געלעגן, פול אין תאווה, פול אין שמוץ, און דאס איז טאקע געווען גאנץ מצרים געווען א פלאץ פון זימה, און דאס זעט מען אויף אים, וואס טאקע זיין אמה איז געווען א אמה מיט א זרת. ואמר אביטל ספרא משמיה דרב, פרעה שהיה בימי משה, אמגושי היה, געווען א מכשף, שנאמר הנה יוצא המימה, ער גייט ארויס צום וואסער, וואס גייט ארויס צום וואסער? ווייל דארטן מאכט מען די כישוף, איז פון דעם זאלסטו וויסן ער אליינס איז געווען א כישוף מאכער אויכעט. רשי האט א צווייטע פשט, ער האט זיך געהאלטן ווי עבודה זרה, געווען א געטשקע, און ווייטער והנה יוצא המימה גייט ארויס דארטן צום וואסער צו ווייזן אז איך בין די געטשקע, יעדער איינער ווייסט דאך, האט נישט געדארפט ארויסגיין, געוויזן איך בין גאט, און דאס איז געווען די צוויי פשטים וואס דאס מיינט דא צו זאגן. האבן מיר געלערנט ווייטער אין די משנה, ואלו מכבסין במועד הבא ממדינת הים. האט מען געזאגט וואשן קליידער, נארמאל אוודאי דאס אסור חול המועד, נאר דער מענטש וואס איז געקומען ממדינת הים, איז געווען פארכאפט, איז געווען אין תפיסה, האט נישט געהאט קיין ברירה פארדעם, קען ער יעצט קומען און קען יעצט גיין וואשן חול המועד. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, זאגט רב אסי בשם רבי יוחנן, מי שאין לו אלא חלוק אחד, ווען א מענטש זאל נאר האבן איין קלייד, זאלסטו וויסן מותר לכבסו בחולו של מועד, ער דארף נישט האבן קיין תירוצים, ער איז געקומען פון דערווייטענס, ער איז געווען פארכאפט, ער געהאט א נדר, נע, ער דארף נישט האבן די אלע זאכן, האסט נאר איין קלייד זאלסטו וויסן מעגסטו גיין וואשן. און פארוואס? די סיבה דאך אייביג פארוואס איך טאר נישט טון די אלע פעולות איז, ווייל איך וויל נישט זאלסט אנקומען ווי א חזיר ווען עס קומט צו יום טוב. קום ריין, קום זויבער, קום ווי א מענטש. אבער דער מענטש וואס האט נאר איין קלייד, זיין קלייד וועט ממילא ווערן שמוציג, האט ער נישט קיין ברירה מוז anyways נאכאמאל גיין וואשן. איז וויבאלד ער מוז anyways וואשן חול המועד, איז אפילו יעצט למעשה ער האט נישט געוואשן פאר יום טוב, זאג איך אים okay מען מעג גיין וואשן, וויבאלד דו האסט נאר איין קלייד זאלסטו וויסן, זאגט ער, זאלסטו וויסן, מען מעג זיך גיין וואשן. זאגט דער מתיב רבי ירמי', פרעגט רבי ירמי' איין מינוט, דו זאגסט ער מעג וואשן זיין קלייד? לאמיר דיר פרעגן אזוי, די משנה שטייט דאך, אלו מכבסין במועד, ווער מעג וואשן זאגט די משנה, הבא ממדינת הים, און די משנה געבט אונז א גאנצע ליסט ווער מעג וואשן די קליידער אויף חול המועד. קען איך דאך מדייק זיין, הני אין מי שאין לו אלא חלוק אחד לא. די משנה זאגט אונז ווער גיין מעג גיין וואשן, הבא ממדינת הים, איז געווען פארכאפט, די אלע סארט משלים וואס די משנה ברענגט אונז, אבער דער וואס האט נאר געהאט איין קלייד איז נישט געשטאנען אין די משנה. דאס הייסט די משנה זאגט אונז ניין זאלסטו וויסן, האסט נאר איין קלייד דאס איז נישט קיין תירוץ. דו ביסט געקומען פון דערווייטענס, ביסט געווען א מצב פון א אונס פארדעם האסט נישט געקענט וואשן, אה אוודאי דו מעגסט. אבער איין קלייד שטייט נישט אין די משנה, לכאורה ווייל איין קלייד דאס הייסט נישט אז דו מעגסט. ממילא פרעגט די גמרא ווי קענסטו גיין מתיר זיין? אמר ליה רבי יעקב לרבי ירמי', אסברא לך מתניתין איך וועל דיר מסביר זיין די משנה. די משנה רעדט פון א מצב פון אונס, און דעמאלס אף על גב דאית ליה תרי ומטנפי. דאס הייסט, די משנה זאגט זאלסטו וויסן, דער מענטש וואס האט צוויי קליידער, און בעצם וואלט דא געווען א סיבה דו זאלסט נישט מעגן וואשן, אויף דעם זאגט די משנה, אה דו ביסט געווען אין אונס פארדעם, יעצט האסטו שמוציגע קליידער, פיין קענסטו קומען חול המועד קענסטו וואשן. דאס הייסט דו האסט מער ווי איינס, דו האסט צוויי, דו האסט דריי, נישט חילוק וויפיל דו האסט, אבער דו ביסט געווען אין דערווייטענס, דו האסט נישט געהאט קיין ברירה, דיך וועל איך דיר מתיר זיין. איי איך האב מער ווי איינס, יא, אבער איך בין געווען א אונס פארדעם. אבער די מענטש וואס האט נאר איינס, ער דארף נישט צוקומען צו קיין היתר, ער דארף נישט צוקומען צו זאגן אה איך בין געווען א אונס פארדעם, ווייל ער האט נאר איינס, איז די איינס דארף מען מילא איבערוואשן א גאנצע צייט. און אויב אזוי פאר אים איז קיינמאל נישט געזאגט געווארן דעם איסור, און פאר דעם קלאפט עס זייער גוט מיט די משנה אויכעט. שלח רבי יצחק בר יעקב בר גוריון משמיה דרבי יוחנן, כלי פשתן מותר לכבסן בחולו של מועד. זאלסטו וויסן די גאנצע איסור פון גיין וואשן איז נישט געזאגט געווארן ביי כלי פשתן. כלי פשתן פלאקס קליידער איז אזוי לייכט ס'נישט דא קיין טירחא אין דעם ס'נישט דא קיין שום גארנישט אין דעם מעגסט עס וואשן חול המועד אויכעט. מתיב רבא פרעגט רבא איין מינוט, דו געסט מיר יעצט א blanket היתר פאר פשתן? פרעג איך דיר איין מינוט. אין די משנה איז געשטאנען, מטפחות הידיים, האנטוכער פאר די הענט, אדער מטפחות הספרים, אדער פאר די בארבערס וואס זיי האבן געהאט אזא טיכל וואס מען לייגט איבער די מענטשן, שטייט דארטן דאס מעג איך וואשן. איז נארמאל די אלע מטפחות די אלע האנטוכער די אלע סארט זאכן איז געווען געמאכט געווארן פון פשתן. אין די משנה זאגט מען זאלסט וויסן זיי, אה, דאס מעגסטו גיין וואשן, אונז האבן שוין געשמועסט, וויבאלד דארפסט איבערוואשן א גאנצע צייט, איז אפילו מ'האט געמאכט פארדעם העלפט עס נישט, מעג מען עס גיין וואשן חול המועד. אבער וויבאלד דאס איז דאך געווען פון פשתן, קען איך מדייק זיין, הני אין כלי פשתן לא, דווקא זיי מעג איך, אבער סתם געהעריגע אנדערע כלי פשתן מעג איך נישט. אויב אזוי וואס די היתר וואס דו געסט מיר יעצט? יעדע כלי פשתן מעג איך וואשן? לכאו' פון די משנה זעה איך האנטוכער פון די בארבערס, אבער נישט סתם אזוי, נישט יעדע זאך וואס איז פשתן מעג איך וואשן. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, זאלסטו וויסן, מתניתין אפילו דשאר מיני, די משנה מיינט נישט צו באגרעניצן דווקא פשתן, ווען מען רעדט פון די האנטוכער רעד איך פון יעדע סארט מין, די משנה קומט דיר מתיר זיין, כלי פשתן מעגסטו, טאקע, יעדע זאך נישט חילוק וואס ס'איז, די היתר פון די האנטוכער איז צו זאגן אפילו ווען ס'איז נישט פון פשתן, אפילו ס'איז אנדערע זאכן, ס'איז געמאכט פון וואל, ס'איז געמאכט פון אנדערע סארט materials, זאלסטו וויסן דארטן איז דא א היתר דו מעגסט עס גיין וואשן. דערציילט די גמרא א מעשה, אמר בר הידא, זאגט בר הידא, זאלסטו וויסן לדידי חזי לי, איך האב געזען ימה של טבריה, דאס איז די כנרת, איך האב געזען די כנרת, דמפיק לה, וואס איך זע דארטן אז מענטשן ברענגען ארויס צו דארטן, משיכלי דמני כיתנא בחולא דמועדא, מענטשן ברענגען ארויס גאנצע כלים פול מיט קליידער פון פשתן און זיי וואשן עס אויף חול המועד. זעסט דאך דא טאקע די זעלבע געדאנק, די גאנצע עולם קומט ארויס, יעדער איינער וואשט כלי פשתן, ווי אין די כנרת אפענערהייט, פשט איז לכאורה אז מען האט עס טאקע מתיר געווען, קענסטו ברענגען א ראיה אז טאקע כלי פשתן זענען מותר. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מתקיף לה אביי, זאגט אביי ווער זאגט? מאן לימא לן דברצון חכמים עבדי, דו זעסט מענטשן מאכן, דאס מיינט חכמים האבן מסכים געווען? דילמא שלא ברצון חכמים עבדי, וואס ווייל דו זעסט יעדער איינער טוט אזוי דאס א ראיה אז חכמים האבן מתיר געווען? דאס הייסט צו גיין ברענגען א ראיה פון דארטן, קען זיין מענטשן האבן אזוי געטון, אבער צו זאגן אז דאס איז ריכטיג פון דארטן, פון די מעשה ברענגען א ראיה, וועל איך דיר זאגן ניין, פון דארטן קען מען נישט ברענגען קיין ראיה אז כלי פשתן מעג איך גיין וואשן אויף חול המועד.